Nyob zoo thiab ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas 4 moos kheej 5 moos ntawd lawm. Yog li no kuv kuj rov qab los nrog peb nyob hauv live los yog nyob rau YouTube no thiab. Es ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej tiv tam kuv ua ntu zus los thiab es kuv muaj lus ua tsaug. Muaj tej yam qhov kuv tau hais li no los vim yog tias kuv sawv cev tas li ntawm peb tsev neeg pluag, peb tsev neeg Hmoob na. Hauv lub ntiaj teb no muaj uas peb cov Hmoob nyob yeej tseem muaj cov txom txom nyem ib yam kuv thiab. Ok, ces kuv thiaj li tau mob siab thiab kuv thiaj li tau sawv los tawm tsam peb tus me Maiv Malis no. Vim hais tias Malis uas tej tug uas nws mus mloog tsis txog no ces nws mloog peb tham lus los peb pheej cem nws no ces muaj qee leej qee tus nej yeej sau ntawv tuaj hais rau peb cov uas cem cem Malis thiab. Mas kom nej cov uas nej sau ntawv tuaj cem cem mas kom nej nkag siab, nej nkag siab hais tias qhov peb cem no vim hais tias nws yeej hais tau phuj dhau lawm. Ok, ces tam sim no leej peb yog Hmoob txog lub sij hawm uas peb yuav sawv los hais lawm, peb tsis ruam li thaum ub na. Ces kuv hais rau nej hais tias leej twg muaj nyiaj es yog coj li tus Maiv Malis no no ces tsis muaj leej twg nyiam na, qhia nej paub yom. Ho tus twg muaj nyiaj ua lub siab dawb siab zoo los pab peb cov niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa nyob rau pem roob muaj tej yim tseem txom txom nyem thiab muaj tej yim lawv thov txog thiab, nej cov muaj muaj nyiaj tsim nyog nej yuav mus pab thiab. Ok, es nej xav tias nej muaj nyiaj ntau ntau lawm ces nej tsis kheev txog leej twg li, yuav haiv Hmoob txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los tsis paub. Tiam sis koj puas nco qab tias koj txawm muaj nyiaj ntau npaum li twg los tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub tuag li. Es yog koj yuav tuag hnub twg, xyov koj puas nqa tau koj cov nyiaj mus na. Ok, es koj txawm muaj ib pob nyiaj ntau coj los puag pw xwb, koj tsis ua muaj txiaj ntsig rau haiv Hmoob los yog ua rau peb cov Hmoob no muaj hoo vam, los yog muaj txoj kev vam meej, muaj txoj kev cia siab rau peb cov tub ntxhais los yog tias peb cov tub lag tub luam uas nej muaj nyiaj lawm, tsim nyog nej yuav los qee nej qho me me rau thiab. Ok, liam hnub tsis muaj yus lawm los luag thiaj xav tuaj xauj yus na. Yog hnub twg yus puv 120 xyoo lawm los yog hais tias nyob nyob yus caij tsheb, xab mais no peb ua neeg nyob ces peb caij tsheb tooj tsheb hlau xwb, es xyov peb yuav sib nrau thaum twg, peb yuav mus poob qab ke thaum twg, ces peb ua neeg nyob peb yeej tsis pom txoj hmoo na. Muab piv txwv tias hnub no koj muaj muaj nyiaj los koj caij tsheb mus luag cia li, yus tsis nrau luag los luag cia li muab yus nrau tuag kiag lawm. Koj pob nyiaj ntau ntau nyob tom tsev, nyob tom xam, nyob tom thab nab khas, leej twg thiaj mus rho tau? Ok, ces koj tag lub neej txoj sia ces tsuas tag li ntawd xwb, ces koj tsis tau muaj ib tsim txoj kev zoo rau peb Hmoob uas thiaj tsim nyog qhov koj muaj nyiaj ces koj tuag los tsis muaj leej twg tuaj quaj na, koj tuag los tsis muaj leej twg tuaj nyiav na, koj paub. Peb cov neej cov tsav los yog tsoom phooj tsoom ywg leej twg muaj nyiaj los ua siab ntuj ntev pab thiab, yus pab zaum no tag los yus yeej tsis pluag. Ok, es peb twb pom tau hais tias nej muaj lawm, tsim nyog nej yuav los txhawb, tsim nyog nej yuav los ua ib txoj kev kawm rau peb cov txom nyem. Liam hnub txog peb ntu peb muaj nyiaj lawm, es peb thiaj li tias, ub, yog tus muam los yog tus tij no nws ua zoo lawm, nws tau ib lub npe zoo, nws raug rau lub ntiaj teb cav tias nws yog ib tug neeg zoo siab dawb, muaj nyiaj lawm pab txhawb nqa peb ib tsoom Hmoob uas txom txom nyem hla dhau ib kauj ruam. Ok, ces kuv loj tuaj lawm, kuv muaj nyiaj lawm, kuv yuav mus pab thiab kom kuv tau lub koob zoo li nws thiab. Yog hais tias ib tug tib neeg twg muaj nyiaj, nws tuag lawm, yav tas los nws pab muaj txiaj muaj ntsig, nej ntsia na, tom ntej no na, neeg yuav tuaj tshib tshaws npaum li ib tug huab tais nws tuag es cov neeg yuav tuaj saib na. Cov neeg uas nws pab yav tas dhau los, luag yuav tuaj txhij vog, luag yuav tuaj quaj tuaj nyiav khuv xim txog yus. Ok, yus thiaj li muaj nqis nyob rau lub ntiaj teb no ua paj vav txhaj tseg cia rau peb ib haiv Hmoob hais tias tsim nyog koj los muaj nyiaj heev. Koj muaj nyiaj los koj siab dawb siab zoo pab niam txiv laj mej pej xeem, leej twg txom nyem, leej twg dig muag, lov npab lov ceg, lov tes lov taw, tsis muaj noj muaj haus, yus pab nws yog ib qho zoo. Ho yog tias koj mus pab cov neeg haus tshuaj mas tej zaum nws yuav tsis pom koj. Tiam sis yog koj pab tus neeg uas nws khwv khwv tsis tau noj xwb, los yog tias nws dig muag lawm, lov npab lov tes lov taw, nws mus khwv tsis tau lawm, nws yuav tsum ua koj tsaug, nws yuav foom koob hmoov rau koj. Koj ua me los tau ntau na, ua ntau noj tsis tag. Ok, es txawm hais tias kuv yog me nyuam yaus xwb los kuv yeej pom txog tej no thiab. Es vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom Hmoob qhov uas peb los cem Malis no, peb twb pom tau tias peb ib tug ntxhais Hmoob uas muaj nyiaj tshaj. Es luag thov txog yus los yus tsis pab los yus txhob hais li ntawd thiab yom. Ok, yus yuav tsum hais lo lus zoo zoo xwb, tsis tas yuav los hais li Malis Kwm hais li ntawd na. Txawm yus tsis muaj ib pob ib thooj pab los tam li kuv na, yog kuv pab tsis tau nws los kuv yuav hais ntawm kuv tus kheej hais tias kuv hais seb puas yog na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yom. Yog Hmoob piv li kuv no ces kuv hais tias thov txim ntau ntau na, kuv yeej xav pab nej kawg nkaus, tiam sis kuv nyob deb lawm thiab kuv los hauj lwm kuj ntau ntau. Yog li no nej pab tso rau lwm zaus kuv muaj sij hawm, kuv muaj lub caij nyoog los nyob, es kuv txoj hauj lwm no muaj tus thev khe lawm, muaj tus los ua kuv txoj hauj lwm lawm, kuv yuav ncig teb ncig chaw, es kuv mam li tuaj pab cov niam txiv laj mej pej xeem leej twg txom nyem, kuv mam li tuaj pab kom nws tau pluag mov noj los yog tias nws txom nyem ib lub thoob los kuv yuav ib lub thoob rau, nws txom nyem ib hnab txhuv los kuv yuav ib hnab txhuv rau, nws kuj nyob nyob ntxawm mus rau dhau ib hlis lawm thiab. Yog li no qhov no yog ib qho uas zoo tshaj. Es qhov peb pheej los hais Malis no no mas vim hais tias nws hais lus saib tsis taus cov neeg txom nyem. Ok, nws twb pab tsis tau los nws tseem cem thiab na. Ces tus neeg uas txom nyem ntawd nws kuj txaj txaj muag thiab, qhov uas nws los thov, nws xav tau ob peb hmo nkaus na, tsis yog tias nyob nyob nws lam los thov na. Ok, ces kom nej cov niam cov txiv nej nkag siab li ntawd thiab tsoom phooj tsoom ywg tsis hais poj niam txiv neej, kom nej nkag siab tau hais tias qhov peb cem Malis no peb tsis yog cem phem na, peb cem zoo, peb muab qhov phem los txuam qhov zoo, muab qhov zoo los txuam qhov phem. Ok, ces nws thiaj li mus zoo li no. Thiab tsis tas li ntawd los nej puas hnov txog Malis, Saub Lus Malis thiab Paj Zoo lawv hais na, qhov hais heev tshaj plaws ces yog Malis xwb yom. Ces Malis los hais tias ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, muab txoj kev phem los ua kev kawm, muab txoj kev zoo los ua nais khu. Ok, kuv mam li txhais lub ntsiab lus no rau nej os. Lub sij hawm no Malis muab txoj kev phem coj los ua kev kawm rau peb cov Hmoob, muab peb cov ntxhais Hmoob haub ntxias kom lawv nqa nyiaj mus rau nws. Ok, ces thaum no ces nws thiaj hais tias nws muab txoj kev phem los ua kev kawm no. Ok, muab txoj kev phem los ua kev kawm no ces yog nws yuav los ntxias peb cov ntxhais Hmoob kom peb tej niam tej txiv muab nyiaj rau lawv mus lag luam, ces thaum no lawv ua tsis tau ces thaum no poob nyiaj txog 10 tawm lab. Ok, ces thaum ntawd ces yuav tau noj mov los ntxuag qhua txob. Ces thaum ntawd tus Malis Kwm no nws yuav pab tau nej li cas? Tam sim no nws qhuas nws muab nyiaj mus ntawd, tab sis cov uas quaj quaj YouTube, quaj quaj Facebook raug Malis tus lej no na, es lawv khwv tsis tau li Malis na. Ces Malis tseem los thuam tias ruam ua tsis tau xwb. Ok, Malis twb tsis muaj ib nplooj siab tias koj txawm ua tsis tau, koj txawm poob nyiaj li no los kuv yuav rov qab nqa ib qho nab cai no tuaj pub rau koj no, txhob tu siab, koj ua tsis tau los tsis ua li cas, leej twg ua tau kuv txoj hauj lwm los mam ua. Ok, li no mas thiaj yog, yeah, Kom nej nkag siab mus li ntawd na ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom nkauj muam sawv daws, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Xam tias hauv peb teb chaws Nplog no, tej zaum cov muaj muaj nyiaj lawv yuav tsis hais nej lawm, tiam sis cov txom txom nyem li peb, peb tseem ntshaw kev hlub, peb tseem ntshaw txoj kev uas vam meej rau peb tej neeg txom nyem los yog peb haiv Hmoob uas pab tseem txom txom nyem na. Txoj kev txom nyem no tsis yog hais tias nws tub nkeeg es nws txom nyem, vim yog nws roj qab hneev lig, nws lub hlwb tsis xav nrawm li luag lwm leej lwm tus, yus lub hlwb qeeb, ces yus thiaj txom nyem. Qhov twg los yog luag, mus kov qhov twg los yog lawv, ces zoo li no thiaj txhais tau tias peb yog neeg txom nyem, peb cov Hmoob tseem muaj cov txom nyem coob. Yog li no tus nws twb mus kawm tau siab siab los lawm, es tsim nyog nws yuav los hlub cov uas ruam ruam, cov uas lov ceg dig muag. Ok, cov txom txom nyem, pab tau txij li cas los pab. Txawm pab tau ib hnab peeb nua xwb los yeej tsis ua li cas, ib hnab ntsev xwb los yeej zoo siab. Yog li no, kuv thiaj li tau los hais li no rau peb uas ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ces hnub no kuv tsis muaj dab tsi. Es ntawm lo lus mam li hais tias los ua, muab txoj kev phem los ua kev kawm, muab txoj kev zoo los ua nais khu. Ces txoj kev zoo ces yog hnub mam li tsis muaj hauj lwm ua lawm, es mam li nrig nrig pam lawm xwb, los yog tias mam li raug tsheb nrau es mus tsis taus kev lawm, es ceg tes taw lov tas lawm, los yog mam li dig muag lawm, mam li mam los qhia hais tias thov peb ib tsoom viv tsoom ncaus los yog tsoom phooj ywg txiv neej sawv daws, leej twg ua lag ua luam txhob ua siab phem phem li kuv na. Ua siab phem phem li kuv ces thaum kuv zoo li no ces tsis muaj tus hlub tus tshua, ces thiaj tias muab txoj kev zoo los ua nais khu. Ok, kom nej nkag siab li ntawd na. Ces txoj kev zoo los ua nais khu ces yog hnub uas mam li twb yuav xaus lawm na. Ok, ces tam sim no mam li tseem muab txoj kev phem los ua kev kawm xwb. Ces peb cov ntxhais Hmoob peb tsis paub na, peb thiaj li tias, mam li hais mas yog tas tas li ntag no. Tiam sis nej mloog qee lo na, lo lus uas nws yuav hais tseeb tseeb meej meej rau nej mas, lo lus nws hais tias muab txoj kev phem los ua kev kawm, muab txoj kev zoo coj los ua nais khu. Txoj kev phem ces tam sim no nws niaj hnub siv, txoj kev zoo ces yog hnub uas nws khwv tsis taus los yog tias nws dig muag lov ceg, los yog tias nws tuag ceg tuag tes tuag taw lawm. Ok, li no, kom nej nkag siab mus li no na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, muaj lus ua tsaug ntau rau peb cov niam cov txiv uas nej sau sau ntawv tiv tam kuv thiab. Tiam sis muaj ib tug hu ua Maiv Neeb, Maiv Neeb Thoj, kuv qhia rau koj Maiv Neeb Thoj na, koj sau ntawv tuaj hais tias kom txhob hais mam li, yog tias ib tug muaj nyiaj xwb es peb twb khib mus li no ces yog tseem muaj nyiaj thiab ces kawg peb sib tua. Tiam sis kuv hais rau koj na, peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no peb yuav txoj kev ncaj ncees. Yog tias nws muaj nyiaj, nws hais lus zoo, saib taus peb cov Hmoob, saib taus peb cov txiv neej no ces peb yeej fwm nws yam li nws yog tus ntxhais huab tais. Tiam sis koj puas nkag siab hais tias, tus Maiv Neeb Thoj no na, koj puas nkag siab hais tias qhov uas peb los cem tawm tsam no mas vim nws hais cem peb cov txiv neej na, es nws puas yog tawm ntawm txiv neej lub qhov qau los na, es nws puas yog txiv neej cov phem na? Yog tias nws av tawg pleb nws tawm los xwb ces nws cem peb tsis chim na, tiam sis nws cem peb cov txiv neej mob dhau lawm thiab, peb thiaj li nqis los tawm tsam. Es peb tsis yog poj niam peb yuav los hais na, peb yog txiv neej peb thiaj li muaj peev xwm yuav los hais. Nej yog poj niam nej yeej tsis muaj peev xwm los hais mam li na. Tsuas yog peb yog txiv neej peb thiaj muaj peev xwm hais xwb, hais tau, yog tsis yuav tawv ncauj ntau ncaws kiag xwb. Es muaj nyiaj los txhwm muaj li na, peb tsis ntshai na, kuv hais rau nej na, xab maim no muaj nyiaj tsis tswm ceeb dab tsi rau peb na. Ib, muaj nyiaj mas yeej yuav tau txhua yam na, tiam sis ob, yog muaj nyiaj tsis siab zoo yuav tsis tau dej siab. Txhob hais tias muaj nyiaj rau peb, peb yuav yuav nws dej siab, kuv hais rau koj tias no, yog koj tsis coj txoj kev zoo, muaj ib hnub twg peb muab koj lov caj dab kiag xwb. Kuv hais rau koj paub li ntawd na, yog koj tseem tsis tau los thov txim peb cov txiv neej Hmoob thiab peb haiv Hmoob no, thiab thov txim ntawm cov neeg txom nyem mas, kuv hais rau nej tias kuv kuv yeej tseem yuav tawm nrog Malis ua ke ntxub ntxiag na. Kuv yeej tsis muaj nyiaj na, kuv tsuas muaj me me xwb txaus kuv siv xwb thiab. Yog hais tias hnub twg kuv muaj nyiaj li Malis lawm, kuv yeej tsis pub nej tu siab na ib tsoom Hmoob los yog ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Txawm hais tias peb yog ib tug neeg npab tuag los peb lub siab ntshe yuav zoo dua Malis lub. Ok, Malis nws tsuas support nws xwb na. Muab hais tiag tiag Malis twb tsis tau muaj txoj kev kawm li peb cov no na. Peb tsis mus kawm tim Thaib li Malis, tsis kawm los dag ntxias li Malis, tiam sis peb niam peb txiv ib txwm hais rau peb hais tias thov ua neeg zoo, thov hlub yus haiv Hmoob los yog thov hlub tus neeg txom nyem. Ok, qhov no yog ib qho uas kuv niam kuv txiv ib txwm qhia kuv los. Yog li no, thaum kuv txom nyem muaj lwm tus kuj pab kuv, thaum kuv muaj lawm kuv yuav pab tus txom nyem. Ok, qhov no yog ib qho zoo rau peb ib tsoom Hmoob. Es muab faj lo lus no rau peb tus me Neeb Thoj uas tau los hais hauv no rau kuv, ces kuv hais rau koj tias me Neeb Thoj na, kuv yeej tsis tso tseg li no. Kuv yeej tseem yuav nrog peb tus tub rog nyob rau Amelikas muaj lub npe hu ua tub rog Yeej Koob xeem Yaj. Kuv yeej tseem nrog nws ua ke ntxub ntxiag. Kuv nyob rau teb chaws Laus, kuv nyob ze ze ntawm Malis Kws xwb na. Thiab tsis tas li ntawd yog peb ib tug tub hais lus uas tshaj lij txog ntawm txoj kev plees kev yig, yog me tub Xob Laim los yog tus kwv tij Xob Laim, ok. Tej zaum kuv yog lawv kwv tag nrho lawm. Tiam sis peb los hais hauv no ces koj muab kuv hu me tub, kuv muab koj me tub xwb, yeej tsis ua li cas. Yog tias hnub twg tau sib ntsib tau nyob ua ke lawm mam li zeem seb lawv yog phaj dab tsi peb yog phaj dab tsi, yuav hu txiv hu txiv ntxawm los hu tub los yeej tau. Ok, es mam li sib ntsib dua kuv tsoom me phooj ywg uas nyob txhua txhua lub teb chaws. Yog tias nej tau hnov kuv yawg dau hau no daim video no lawm no ces nej pab share thiab nej pab tiv tam nias lub tswb li kuv hais ntawd na. Es muaj lus ua tsaug ntau tij laug Yeej Koob Yaj tub rog nyob rau Amelikas teb, tus nyob sab xis yog uas tij laug Xob Laim. Ok, kom nej nkag siab mus li no, peb cov Hmoob Nplog kuj muaj peb leeg tiam sis phooj ywg siab zoo thiab ib tug kuv tsis paub lawm. Tiam sis peb mam li sib ntsib rau no na. Muaj dab tsi peb sib hlub sib pab sawv daws cuam tes nroos los yog sawv daws rau lub tswv yim rau kom mam li los ua peb ib tug ntxhais Hmoob txim txiaj mloog mloog lus thiab nws yog ib tug neeg tshaj lij. Yog nws los ua zoo, peb yuav tau zoo. Ok, li ntawd na, yog nws ua phem ces thaum no ces peb yuav tsum muab nws lub qe tev li hnub no, yog tev tsis txaus lawm tsis mloog thiab tsis los thov txim no ces kuv xav hais tias yuav ua li cas los cia txog hnub ntawd mam li ua.